Cześć, siemanko, ja jestem Fisher, a ty jesteś widzem i witam cię w małej zapowiedzi konkursu, który niedługo się wydarzy na moim fanpage'u. Jakoś z racji jest już nas 30, czyli 3 razy tyle, ile pokazuję tutaj na paluszkach. Chciałbym, żeby było nas jeszcze więcej, dlatego stwierdziłem, że zrobię konkurs. Konkurs będzie na moim fanpage'u, link oczywiście masz na dole, w opisie. I będzie on prosty, typu polajkuj, udostępnij, coś takiego. Później ze wszystkich, z całego grona osób, które to zrobiło, będę wybierał jedną, która będzie wybierana oczywiście programem specjalnym. Czyli tam program, klikam, wybiera, patrzę, daję, ok, no siema, nara, pa, cześć. Taka sytuacja. Będą 3 nagrody. 3 nagrody, z tego osoba, która wygra, będzie mogła sobie oczywiście wybrać jedną, a reszta nagród zostanie do następnego konkursu, który pojawi się od razu po zakończeniu tego pierwszego, tylko że ten drugi konkurs pojawi się już na moim YouTubie i będzie już związany bardziej z moim YouTubem, więc zostań z nami, zasubskrybuj kanał, link na dole do fanpage'a i mam nadzieję, że to właśnie ty wygrasz. Trzymaj się, cześć!